Membru Parlamentu Nasionál konsidera kazu dengue rejistu aas iha rai-laran tanba mal jestaun no falta de planu husi Ministériu Saúde. Deputada Nurima Ribeiro Alkatiri hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho kazu dengue ne'ebé rejistu aas iha Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e. Tuir nia, kazu dengue la'ós problema foun iha Timor-Leste. Tuir loloos, Ministériu Saúde tenke prepara uluk planu atu halo prevensaun molok tama ba tempu udan, maibé realidade la iha planu. Nune'e kazu dengue kada tinan rejistu aas, tanba mal jestaun no falta de planu husi Ministériu Saúde, ne'ebé la fó atensaun ba prevensaun hodi elimina dengue iha rai-laran. Problema dengue la'ós problema foun iha ita-nia rai. I loloos ita antes be tama ba tempu udan, ita hatene ona oinsá mak atu halo prevensaun. Ministériu Saúde ho Hospital Nasionál, ho parseiru sira saúde nian, iha devér loloos atu prepara planu ne'e antes tempu udan, para ita prevene para kazu dengue labele barak. Liuhusi fumigasaun, liuhusi limpeza, liu mós husi edukasaun be sosiedade nian, populasaun nian, kona-ba saida mak be ida-idak sidadaun ida-idak nia devér atu halo para be evita atu susuk dengue bele aumenta. Maibé, infelizmente, ida-ne'e la akontese, agora ita hasoru dala ida tan, la'ós primeira vez mós, dala ida tan kazu sira ne'ebé barak tebes, hanesan ospitál mós fatin atu tau pasiente mós la iha tiha ona, superlotadu. Importante agora atu atua ho lalais, saida mak presiza halo, Ministériu Saúde sira atu evita atu iha, atu hada'et barak liután. Nune'e ha'u hanoin, liuliu ba kazu sira ne'ebé ospitál ona, importante atu Ministériu Saúde koordena ho Hospital Nasionál, ho INFPM, atu garante katak ita iha reajente sira ne'ebé nesesáriu para atu teste, no iha medikamentu sira ne'ebé nesesáriu para atu halo tratamentu, no mós soru, i halo kampaña mós ba doasaun raan, tanba ita hatene kuandu dengue hemorrágica sei presiza raan barak para atu ajuda ita-nia pasiente sira. Problema boot ne'ebé ita iha ne'e mak má jestaun ho falta de planu. Tanba se ita hatene katak moras ne'e akontese tinan-tinan, fasil loloos atu kontaktu ho parseiru sira ne'ebé bele fó apoiu atu halo planu ida ne'ebé bele kobre ba kurtu prazu i longu prazu, atu la fó atensaun barak liu ba prevensaun para atu garante katak ita elimina dengue iha rai-laran. Enkuantu Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, Deputada Maria Gorumali Barreto rekoñese kazu dengue aas